Tiukempi, tiukempi. Ja oikein. Ja vasenta pöytäys on. Ja vasenta jatkuu täys. Ja yli. Ja yli. Ja vasen pokkaa vähän. Ja siitä oikee. Hyvä. Ja vasen pokkaa vähän. Pokkaa pokkaa. Ja oikee pokkaa. Hyvä. Nyt ei varmaan oo ihan nyt. Joo. Ja oikee ja vasen. Kirra. Ja oikee. Alas. Ja vasenta. Menee. Ja menee, menee, menee. Ja huomio, putoama vasen kallio sisällä. Eli tästä. Ja oikee tiukka. Ja vasenta. Ja oikee, oikee tiukka. On tiukka. Hyvä. Ja oikee, ja vasenta. Ja yli. Turhan mukaan. Ja huomio, tiukka oikea. Tiukka oikee. Ja vasen. Ja vasenta. Ja oikee. Tippuu tonne vähän. Sinne vaan. Ja oikeeta. Oikee on. Oi oi. Ja vasenta. Ja tiukka vasen, tiukka vasen, tiukka vasen. Ja nelivitonen oikee. Voi olla tiukempi. Ja oikeeta lähtee. Pitkä on, pitkä on. Ja vasenta. Täys. Ja vasen kirraa. Kirraa, kirraa. Ja oikee. Ja nypyltä oikee kirraa. Kiristyy sinne. Ja täys. Ja vasenta. Loiva on. Ja oikeeta. Oikeeta. Vasenta. Ja pitkä on. Siinä sisältä. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja oikeeta. Tiukempi. Menee, menee. Ja oikeeta. Vasen täys. Suoraks on piirretty. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja vasenta taas. Jatkuu, jatkuu. Täys on. Ja vasen täys. Ja tulee takapiikki oikee. Takapiikki oikee. Ahdas on. Kuva
se tiukempi oikea. Jatkuu, jatkuu. Oikee loiva. Jatkuu, jatkuu. Ja vasenta. Pitkä on, pitkä on, pitkä on. Pitkä, pitkä, pitkä. Ja oikeeta, pitkä. Ja vasenta. Ja vasenta. Ja oikee. Ja vasen. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja yli. Ja vasenta pokkaa. Pokkaa, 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 pokkaa. Ja oikeeta. Ja vasenta. Sinne vaan. Ja oikeeta samanlainen. Ja vasenta alas. Pokkaa, pokkaa. Kiristyy. Ja oikeeta samalla. Joo, sinne vaan. Ja vasenta tiukkailta näyttää. On tiukka. Ja oikeeta. Sinne vaan. Ja vasen tiukka. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja tiukka vasen. Mene, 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 mene. Pitkä, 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 pitkä. Ja oikein täysin. Ja vasenta. Ja joo. Ja oikeeta. Varmaan samanlainen. Jatkuu, jatkuu. Jatkuu. Ja risteys oikein. Siitä. Huomio piha-alue tiukka oikein. Eka vasen. Ja sit on tiukka oikein. Ja vasen täys. Nyt taitaa pokkaa tosta. Juu. Nyt on se finnin pakko. Oikeeta. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja oikeeta. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja vasenta. Kiristyy. Ja oikeeta. Ja täys. Ja vasenta tuota, tiukempi. Mene vaan. Ja nypyltä oikee. Ja vasen. Tiukalta näyttää. Siitä oikee tiukka eka. Ja sitten neljä pitonen oikee. Vasen. Siitä. Sinne vaan. Ja risteys oikee. Ja siitä maaliin. Ja lyhyt jarrutusmatka. Lyhyt jarru. Vittu, muutama paikka tuli sanottua väärinpäin.